ou te manatuaina le taua o aiga. Le taua o aiga, e pei o le mea lena na, na ou manatuaina. Aua o le isi mea na, na, na faamatala e le toe ina ua tupu la le faafitauli lea i le va o tama ia e lua, Esau ma Iakopo. Ia ona sola loa laia o Iakopo, ua faasola e lona tina i Patanarama, i le mea o i ai le tuagane o lona, o lona, o lona tina, o Lapana le igoa o le toeaina. Ua alu alu la Iakopo, o le sola a le tagata faelele ua le mao manatu. E moʻi lava o ia te ia le manuia e pei ona to e lona tama, a lea ua iloa e ia na ave faagaoi. Pei o le tamaitiiti faelele ua fai le agasala ia ona taumafai lea e nana, taumafai lea e sola ese. Lea ua tae nei le cookie jar, ia a lea ua sola nei e alu e moe po o le a lana mea e fai. Mea la lena sa tupu iā Iakopo. Ia ua alu la Iakopo, alu, alu, alu i le vao. Ua fia moe. Ia ona moe loa laia. Avane le maa fai ai lona aluga. Ia ona moe ai loa laia. A o moe la Iakopo ua fai lana miti fai mai o le a pefa'i e tu lona iu i le lalolagi, ia ae oo lona tumutumu i le lagi. Ia ona vaai atu lea o Iakopo o feoa'i ai agelu, o agelu i luga ma lalo. O le mea fae masani ai agelu e vivii i le Atua. Ia, fai mai ua te'i Iakopo mai lana miti. Ona fai mai laia o lana tala, Ua e tafefe, o lea ua ou iloa nei o lo o i inei le Alii, ae pagā lea, ou te le iloa. Sa i inei le Alii, ae ou te le iloa. Ia, ona tu loa laia o Iakopo ua fatu le faapuega, ona faaigoa ai lea e ia o lena mea o Peteli, o le afioaga o le Atua. Ia, ua uma la ona faamatala e Liki le tala lena, ma lana aoaoga, ne i te i ua misi i tatou le i ai o le Atua i le mea nei. Ne i te i ua peiseai o se masani le omai o outou i le tafesilafai i lea tausaga ma lea tausaga ma lea tausaga. Ne i te i ua peiseai e omai i ai ni tagata e lalafi ai pe sosola ese mai ai. A ia aua ne i galo o lea i inei le Atua. E pei o le mea lena le aoaoga lena a le toeaina i le Aso Sa o le Tafesilafai. Ia, uma loa laia, because of COVID-19, e le, e le i ai se avanoa matou te mafuta ai. Na tufa laia o, o, o taga pepa sa i ai ia taumafa a tagata na mafai ona auai i le tafesilafai, ia ona taape loa lea. Maua foi se taimi avanoa e pue le ata maliki, ia ona tuumuli lea o le, o le tofi. Ina uma lea o le Aso Sa lena soo i le Aso Gafua, o le Aso Gafua la e fai ai le prayer marathon. Prayer marathon e peiseai o le tapuaia lea o faiva alofi lima o tupulaga talavou i le tafesilafai o lenei tausaga. 24 itula e tuutatalo ai. O le mea la e fai e set up ai e tamaiti le alekale foi lele e tafetafe ai le vai, ia ma latou musika e tā i tua, instrumentals, e pei ni pese moe, ia a o le aikia o le, o le space o le prepare o le agaga o le tagata. E foi la exercises e pei o le manava, manava i totonu, manava i fafo. Aua e pei o le isi lena manifestation, o le isi lena saumolia o le Agaga Paia, o lou iloa o lou manava. A faapea lava e mate oe le mea o i ai le Agaga Paia, ia e le mamao tele. Na o lou manava lava i totonu, manava i fafo. Ia, ona ia te oe lea o le Agaga. Ia na uma laia tutu moliga o faitau tatalo a tagata na muamua atu ia te oe, ia na fai foi lea o au tatalo, a tusi. Ia, ona uma loa lea 24 itula, ia ona ao faatasi laia o tatalo. Ia ona tatalo tasi laia i le Atua po o ai lava le tagata e faauma ai le prayer marathon. Ia o lana tofi lena e fai. Ia, i lau faitau i ai tatalo sa tele ia ia mea sa atugalu ai tagata, tamaiti, tupulaga talavou e pasi o latou ia, they're very vocal, e fai a latou tatalo. Masalo po o le 80 foi o tatalo e tusi i le gagana Peretania. O lo o i ai lava nai tatalo e tusi i le gagana Samoa, ia peiseai o le siosiomaga lena lea o lo o i ai ia matou i inei. O le mafuaaga lena lea peiseai ua tau faatauaina ai pea atili ia le taofi o le gagana Samoa i le faateleina pea o malae e gaganaina ai la tatou gagana ina ia faataitai ona gagau le laulau a tupulaga na ola ma fanau i nei i le tatou gagana ma le tatou tofi. Ia na uma lea o lena o le aso Lulu fai workshops, uma lena malolo le aso Tofi ona ua le matala le aquarium sa masani ona fai ai le moe tasi a tamaiti, ia ona faauma loa lea o le tafesilafai i le aso Faraile. Na i ai le workshop foi tasi, lua, e lua workshops na fai i le tafesilafai i le aso Faraile, ia ona fai ai loa lea o le latou fiafia ma le latou fundraiser, ia ma sei ai le latou meka, ia feoloolo foi nai tupe na sasaoina i le tafesilafai i lenei tausaga. Ia o lena la ua uma le tafesilafai o le tausaga nei, ia ma o lana fatamanu lena, o lana tagavai lena e faailo e manu taumafa o le gataifale. Faailo e manu taumafa o le gataifale. Ia, e le fesiligia po o fea o i ai le tulaga o Amerika i le economy a le atunuu lenei, a le lalolagi lenei, o se economy malosi tele. O le a peiseai ua tapuni ia le tele o faleaiga, fale ia masani ai ia tatou, le foi ua le o toe vaaia ia taaloga ia e pei ona tumutumu i ai tagata. Ia a ta vaai atu lava i le stock market, ia lea foi lava na alu i luga, 100+ points nei, le Dow Jones. O lo o peiseai e faapenaina lava le malosi o le economy. Aua o le mea la ua tatou ite ma mateia, o lo o faatau e le Federal Reserve ia bonds, atonu foi o lo o faatau e latou equities o company, le ala ai ona alu agai i luga. Aua o le mafuaaga la e taua ai le numera lena, ona o le tele lava o tagata faigaluega o lo o i ai latou 401ks, 403bs, profit sharing plan, o lo o tai le economy a le atunuu lenei. So a alu lava la i luga le stock market, e faapena foi lava vaai atu tagata, la e siisii lava i luga le paleni o lona 401k. E le gata foi lena, ia lea faatoa uma nei lava ia le unemployment stimulus, e le gata foi lena, ia o tupe na na tufa mai i tagata Amerika, mo le tai 1200 o le tagata. Ia, ma le mea lena le tau o le PPP, Payroll Protection Plan. Le pau lava le mea e fai e le tagata o le ave o lana pisinisi, Social Security, ia na tipi mai lea o le siaki ma 3 triliona, le masani ona ou taua, 3 triliona le aofai o tālā na pamu i totonu e le Federal Reserve, le economy a le atunuu lenei, ia o le ala e float ai foi le economy. O le isi lava faitioga o polokalama ia, ua tele atu tupe ua maua e tagata talu ona lay off ma furlough ma unemployed, nai lo tupe a o faigaluega ia le tagata. O ai la se fia faigaluega pe a faapea tele atu lana tupe e maua i le nofo i le fale. So, o le mea la ua faaumiumi ai le tala lea, ona e faailo e manu taumafa o le gataifale. So, o lea ua amata ona pei e, ua fesoasoani foi la le social unrest lea, ua amata ai ona ting, pei e ki se moli. Ui. A faapea la e mafai ona print ia tālā nei e totogi uma ai tagata nei, o le a la le mea e ala ai na ao lafoga? Le mea ala ai na fai lafoga. Print mai a tatou tupe, ia ona fai ai lea o le tatou Malo. Faailo e manu taumafa o le gataifale. Ia, la ta atu tatou pese lea vaai o tatou foe, ia ona faauma lea o le tatou talanoaga i le isi itu. Le taualaga a Solomona e faatatau i le alofa e le mafai e vai e tele ona tineia ese. O le uo i aso uma a o le uso i aso vale. Na o le Samoa e tua i le Samoa i faalavelave. Ae faanoanoa ai o lou agaga a e ita uso e Tutuila ua e lauita. Fai mai o Samoa i Sisifo e mativa ae galo iā oe, o oe lava ua e faalumaina. Fai mai e tele ao le tagata nei loaa o laau uma lava ai se paga le ipu vai le aua masaa. Ae ui lea ou te talia ma lou loto fiafia. Pule oe se ou te le amanaia. Samoa ma siona olaga na o se ieie e lavalava e palapala o. Ia, afai faatoa ki mai lau laau i lenei itula o le tatou polokalama lenei o lo o tuusao atu i le tatou fale faasalau i Long Beach, California, le United States of America, i le va lelei ma le siufofoga o le taeao fou, Radio Samoa. Ua faasuafaina o le i outou manuia. Ia, o le tafesilafai le vaiaso ua mavae. Ma e pei o le mea lena sa lilifa i ai le faasoa foi a le aufaigaluega na taitaia ia ia sauniga, ia mea foi, aemaise foi ia workshops o lo o lo o fafau i le e, e le komiti, ia aua lava ia faalauteleina o le o le iloa e, e tagata o le tatou culture ma le tatou gagana, le tatou tofa manino, ia aemaise foi o tatou tu ma agaifanua. O le isi workshop manaia lava tui o le workshop lea a le fire knife dancing. E pesi o le ai lao a e faaiu i le tafesilafai i le tausaga ma le tausaga. Ia na alu atu la si tama o Lopati e fai lana vili lana naifi, ia ma aoao tamaiti laiti le i lena foi faiva alofi lima. So, ia, o le vaiaso la lenei, ia, aemaise foi le taga'i i le mea foi o lo o i ai ia le atunuu lenei. Manaia lava lou faalogologo atu i congressional hearings na sa fai. Na na valaau ai e le, e le Congress ia CEOs o company tetele ia, pei o le Amazon, Google, Apple, Facebook. Ona e pei se i ua i ai le manatu o faipule ua too ia pisinisi nei. Ua tele tele lo latou control ina o le economy. E le gata la o le atunuu nei, a o le lalolagi aoao. Ma o le uiga lava lena o le Malo lenei o Amerika, sa e i ai lo latou manatu, o le mea lena na ala ai ona fau le Malo lenei, ina ia aua ne i ae mai nei ituaiga manatu e sili atu se isi i lo se isi. E le gata i lena, a o ni kamupani latou te uuina le tamaoaiga o le atunuu. Sa i ai le taimi na tafe i le suauu i inei. Ia, sa i ai mo mea o robber barons, oil barons. Ia, na tulai mai foi lea o le tofa manino o le atunuu lenei ma talepe le Standard Oil na sa i ai i vaitaimi na. Ia, nei foi lea le taimi na tulai mai ia le steel barons, Carnegie ma tagata na sa faia le railroad ma controlling a transportation. Te wha le tauala, talepe foi la ia e alii ma tamaitai faipule o le atunuu lenei le uiga lena. E le i mamao tele atu na tulai mai le malosi o Microsoft i computers ma mea faapena. O le mea foi lava e tasi, talepe uma e le Malo o Amerika ma 1984 nana sa i ai le kamupani lena e tau o le AT&T, pei sa lanu tasia uma ai le communication infrastructure o le atunuu lenei. Ia, talepe foi e faipule le mea lena. Ia, o lea la ua tulai mai nei ia kamupani ia, pei o le Google, Facebook, Apple, ma o lea foi la ua i ai le manatu, you're too big not to fail. Ua tau talepe. That's very monopolistic. So, e pei o le mea lena e ese ai tatou ma Saina. Ese ai tatou ma Saina. O le a le eseesega o tatou ma Saina? O tatou, e le taua ia tatou tupe. E le taua ia tatou tagata atamamai. Atamamai uma. Ae a monopolistic loa faapea le tagata, ia ua tau loa na tuu i le lua. O le uiga lena o le atunuu lenei o Amerika. Ma e, you know, e ese le harsh foi o le reality lena, aua o ai se manao e fai se mea ae mulimuli ane ua talepe. Ia, e le, e le o le tofa manino lena lea o lo o lo o taitaiina ai le Malo lenei. E taitaiina le Malo lenei e le kanona lena foi na, na tosi foi i le Ia Outou Manuia i masina ua mavae. The sovereignty of the individual. The sovereignty of the individual. Ia, a o le individual lava la, ia e fai manu faalogo lava i le community. So, o le mea lena e, lea o lo o tupu nei, lea ua amata congressional hearings, te iloa na fai nei, masalo pe faaauau i le, po o le a lava le umi foi. Ae pei o le mea lena, so, o le isi, o isi fesili, e faapea le tala a faipule, Alii Mark, le CEO lea o le Facebook, na i ai le taimi na outou faafefea ai Instagram, a o ese lava le kamupani lena, ona fai lea e outou le mea e tau o le Facebook camera. E tapena e outou le mea lena, ona fai atu lea o outou i le Instagram. Sole, a le sell mai le tou kamupani ia matou, ia o le a matou faia le mea lea e compete ma outou. Ia na iu lava la ina capitulate foi le Instagram, fai mai, ua le la sell atu ia outou le. Lea la ua i ai nei, ua leai se eseesega o le Facebook ma le Instagram, o kamupani lava e tasi. Ae o le agasala na tupu ai i ina, ua tape ai le talutalu fou o mea fou ia, le creative thinking, le innovation. O le agasala lena. Fai mai la faipule, oh, that's monopolistic sin, e le tatau ona faia. O le olaga lava ia o le Amerika e le faapena le faiga o mea. E le muzzle e oe le isi tagata. E i ai lava le saolotoga o le isi tagata e fai lava lana company. So e pei o le isi lena faatuiese, o le isi lena laga a faipule i le kamupani o le Facebook. Ia, o le Google, fai mai ia faipule, e te iloa, e pei e ese lava la outou amio. A alu atu le tagata e faaaoga la outou service, ia ona outou puea laia o ana mea ia e fai, ma ana faafitauli ia e sue, ona outou sell laia i ai o ads a kamupani e own e outou. E peiseai ua le maua ai se avanoa e filifili faamaoni sao ai le tagata i ni kamupani e eseese la latou ownership. Ua outou maua mai le manatu. Fai mai la ia faipule, e le lelei lena mea mo le commerce. Ia, o le mea, o le uiga o lau tala, e faapena le uiga o le maketi lea. E faapena le uiga o le, o le mea lea e i ai nei. Ma e i ai lou manatu, well, o le model a Saina, pe tasi lava le tagata la e faia, la e mafaufauina mea i luga. A o le tele o latou mea kopi atu i nei. E pei o le eseesega lena. So, o le fesili la, o le fea o Malo lena e Malo? A faapea tatou te faaaogaina le tatou tala lea ia Esau ma Iakopo, ia, o ai la e Malo? E Malo Iakopo pe Malo ia Esau? So, e, ia, na o le Atua na te silafia nei mea, a Tui, ae pei na ona tatou, na ona tatou ʻiʻite lava, aua e, fai mai lava le Atua ia Lepeka, ia, o le tama matua e pologa i le uiʻi. E so, e fesili ia, e fesili ia mua mai ia muri mai. Ua upside down le mea. Ia. Ai lau fesili Reverend le mea lea. I le tulai mai o mea nei e tolu pei o mea tetele ai ia social media ia, le Facebook, e pei ona e taua. O le a sou silafia, e ono lata mai se taimi e mafai ona talepe ai mea ia mo le ia, lea foi la ua ta faalogologo pe ua aafia ai e isi atunuu. Pe o lea ua agai ina agai ai ia mafaufauga o taitai o isi atunuu e pei foi o Saina. O le a le faaaogaina mea ia mo le e aafia ai le nofo lelei o tagata. O le a sou taofi i le vaega lea? Ia aua pei o nei mea uma e afua atu i le atunuu nei. Ioe, e pei na amata i nei. Ia, mea o tools, mea o faigaluega. Ae ma e au foi lava le maemaeaga o Silicon Valley i le tele o nei mea faigaluega. Ia, ae pei o le mea lena, na ala ona tupu ma ola le mea i inei, ona e faapena le uiga o le laueleele lenei, e faataua ai le tagata ma lona atamai. Ae a oo loa lava i le taimi ua afaina ai le toatele o le community ma le nuu, ona fai mai loa lea o tatou, ia, leai la e le faia le mea lena. So, o le isi kamupani na talanoaina nei o le Amazon. Amazon le Tasi lena vaega lea ua sau i luga. Ia, ia. Ia, ua e manaia foi ala le argument a Jeff Bezos. Fai mai e, o le mea lea o le retail, it's a $23 trillion industry. Ia, o latou, masalo pe 1 triliona le latou. Ia, well, atonu e sao foi ia i le tala lena, ae o le mea o lo o tupu, a faapea e i ai sau faleoloa i inei, ae te manao e te alu i luga i le internet, e pau lava lea o le taaloga, o le Amazon, o le fai o lau Amazon store, ona faatau ai laia o mea i luga o le Amazon. A o le mea la e tupu, e iloa uma lava e Amazon tagata e omai e faatau au mea. A vaai atu loa la le vaega ua taulia tele lau, lau Kleenex lea, ona faapea loa lea o le tala a Amazon, se i fai lava se tatou mea faapea la si aula. Ia ona aumai laia e faataufetuli ma lau, ma lau pusa Kleenex. Ia, a o la latou la Kleenex, e tele ina promote e latou, aua latou e ana le malae. Ia ma toe pau i lalo le tau. Fai la si fai mamago. E fai mamano, e fai mamano. So, e le gata, e le gata o latou o lo o koletiina le data, ia la foi e compete ma nai faleoloa ia. Ia, aua o le 75% la o le online market, e own e le Amazon. So, toe pei ia la isi retailers e pei o le Sears ma faleoloa foi e te savali atu i ai ma faatau lau taulima. Ae mo online markets lava, o le 75% o online markets e uu e le Amazon. So e pei o le mea lena lea e fai mai ai nai faleoloa laiti ia, yeah, that's the only game in town. Ia, e 2.2 miliona le aofai o faleoloa laiti e sell i luga o le you know, o le Amazon, o latou individual stores ia. So, o le uiga o lau tala, o lo o toatele tagata o lo o afaina ai. E le gata la i inei i Amerika, ia faapea foi isi itu o le lalolagi. So, o le laga la a faipule nei ma faitulafono nei, so ia tou te fai mamano. Ave se avanoa mo tama valevale na e taumafai. E atamai lava le system lenei atunuu. E tatala mai faitotoa i le tagata. A o faitotoa foi na e toe aumai e toe foi uma i le atunuu. Ioe. Ia, aua foi, o le mea na ou te piitia ai lava le manatu lele o Andrew Yang, e tatau ona i ai se universal basic income. It's sort of like, a faapea o oe le tagatanuu o Amerika, you're entitled to this. E tatau ona maua sina au, aua o le tatou atunuu lea e fau atua mea ia. So, ia, e se foi a ia manatu o tagata, fai mai tagata a maua loa lau bonesi ma lau universal basic income, ia ua e le toe aoga i se aiga o Pei e tasi lena mea Rev manaia o lea ua maua foi lou taimi ou te fesilisili atu ai. I mea lava nei, e pei e faapea le vaai a le tagata o lenei atunuu. Ua alu matamata i tai i le vaa foi lea, le vaa o le vateatea, le a foi le igoa o le vaa. The Space Shuttle. Ia, o le a foi le igoa faapitoa o le vaa lea. Na ou sau lava lea ou alu ou faitau ai, fai ai lau research i le taua o le vaa lea. Nei tai i CLA. I le Challenger, ah. Fai la lea, e se le igoa o le vaa se ua galo nei ia te au. O le tele o le faatauvaa o le vaa, ae aumai ana galuega na fai i le vateatea, e matautia, ia, e compete ma isi. A o galuega la ia a le vaa lea lea na ou faitau i ai, o satelite foi ia lea e maua ai le mea lea, lea e maua ai le GPS, lea e maua ai faafaigofie ai femalagaaiga. Ia, ou te nofonofo lava lea ma tilotilo i le atamamai o saienisi feagai ma lenei atunuu, ma loo tilotilo le vaa i se faatauvaa o le vaai. O lona tino mai o fafo e fausia le mea o le kapeta, pei se kapeta material kapeta foi lea o le fale. Ona o le faapea o lona faamoemoe ia aua ne i aafia i le aasa o le, o le la. Ae faapea la o le galuega, a se ua galo nei foi le galo ta mafaufau. O le galuega la lea vaa na toto mea ia o satelite, lea la e benefit ai le lalolagi atoa. Aua o le tele lava o mea na e le o maua ai ni tupe, e tatau lava ona lalamua ia le Malo. O le fausiga na o mea na. Seivagana lava ua oo i se taimi ua mafai ona toso mai ai se vaega e faatupe e le private sector, ia ona aumai foi lea ave i le private sector. Aua e pei o le mafuaaga lena lea e ala ai ona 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 i ai le aia o faipule ma le Malo lenei e toso mai mea ia i tua. Leaga o le internet lava ia na tapena e le Malo ma le, ma le, ma le army. Na amata mai Na amata mai i ina, a o leai ni tupe e mafai ona maua ai. Amata loa na fai e le vaega ia le browser. Ia ona amata loa lea ona tau mafaufau tagata i le auala lena, i le way ua na maua ai tupe nei. Ia aua o le history o le mea lena o le a ou tau faalogologo atu faapea ina ua uma le taua lona lua ea o le lalolagi, faatoa allow e loa e Amerika le lana mea patino le internet i le lalolagi. O le sao ea lea. Ia, e pei o lena, ioe. So, ioe, e faapena le uiga o le space lea. So, e taua la le malamalama o le tagata. E taua le malamalama. A faapea foi e le malamalama, fesili. Ia ma le isi lava mea, e ese le tele o le information i luga o le internet. E pau lava le mea ia e iloa foi lea le ona i ite ia ni nai mea moi, ia ma le tele o le lapisi la i ai. Aua a le maua la e oe le faatufugaga lena, ia mafai lava ona taitaiina sese oe. Tele tele le lapisi o lo o i ai. Ia, aua e pei o le isi, o le isi fai i le Amazon, e tele tele ia counterfeit. O le, o le, o le Amazon o se kamupani a ni tagata e toatele pe o se mea own me se tagata e toatasi? Ia, e own e stockholders, a. Ia, aua o le ownership lena a le Amazon. O tagata e own ina ia, ia, ia shares. So, masalo po o le 85 i le 90% o le Amazon e own e institutions. Ia, pe seia tele a la ia. I totonu lava o Amerika ai? Po ua i ai le, po worldwide le. O te masalo e worldwide, so se isi lava e mafai ona faatau se shares i le New York Stock Exchange, ia o le mea lena e, na o lo o float ai. Pe se o latou na, na e own ina ia le, ia. Ioe, ae tele lava la le pasene a le alii lea o Jeff, aua o ia na na amataina. So a vaai la i le faiga o le mea, ou te le iloa po o le a le mea, e le o toe faigaluega lenei tagata ona o ni tupe. E le o le mafuaaga na ala ai ona usu i le taeao. E i ai le isi mafuaaga tele atu lea e ala ai ona usu i le taeao. Ia o tatou, o le a e ala ona usu ona o seleni. Ioe. Ae oo mai le taimi e mafai foi ona oo i ai ia tatou, e ala ona usu ona o se isi valaau e sili atu nai lo, nai lo mamoni. So, ae e faauma atu le manatu lena i counterfeits, aua o le isi la fai mamano a le Amazon, e faapea ia, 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 ia tagata, se o la e faatau e, e le Amazon ia counterfeits o matou brands. E ia matou brands. Mea e fai e matou, lea ua matou vaaia le quality. Ia, o le mea lea e sau mai Saina e le lelei le faiga, e maosia le padua. Ia, a la e sell lava e Amazon. E taugofie la le mea lea ma tele ina vave na alu ae faatau e tagata. Ia, ae faigata na alu, ioe. Ona fai atu loa laia o tagata, se, le a mea lea e aveesea ai le mea lea? Pe tatau foi ona fai e outou se se tā i le tagata lea e fai pepelo ia le brand. Aua o outou lea e maua a outou tupe, you have the data, po o ai tagata lea e faataua, ae po o ai foi le tagata lea e load ina. Ia, ae fai mai Amazon leai e le, e le se mea lena a latou e fai. So, e... E tele lava la, ia, silasila foi i ai faa le mataupu silisili, a, i lau susuga i le vaega lea, e aafia ai le mea o le taufaasese, lea na ta talanoa i le amataga, a, o le mea tonu lava la lea e tau o le taufaasese, taufaavalea, a, o le fausia o le mea e look alike, ina ia taumafai e compete le tagata lea ua agai i luga lana, a. Ioe. Ioe, e aua e ese foi lava le maopoopo o copyright laws a le atunuu nei ma trademark laws. E tele foi a latou loia o lo o tosininiina mea na. Latou mea na e taua ai foi i te kamupani Amerika le branding. E tatau lava na i ai Tulafono e puipuia ai le faaaogaina sese o meatotino a lea vaega ma lea vaega. A faapea foi e faaaoga, faanoi muamua, avatu se laisene, ia pe i ai foi sina tupe e fealuai i le va lena, ia o mea na e puipuia e le Tulafono. I le ta mataupu ia outou manuia. Ia. O le a sau silasila, sau tagatagai ai? E lau uo mai Ausetalia na ma talanoa ananafi. Ia, e pei e aumai lava lana mataupu e fiu lava le mea e talanoa atu i isi mea, ae pei e aumai lava pei e le fiafia i le taitai o le tatou Malo. Na ou fai atu, le pe aisea. Ia, ae pei e aumai lona manatu i luga i fuainumera o le faamai. Ia, ou fai atu loa lea i ai, ia vaai, e le oo la i ai le malamalama o au i mea. Pau lava le mea ou te tau iloa i lenei atunuu, e tausisia lava e Amerika le mea o le freedom o le tagata. E le o se atunuu foi lele e faamalu, na ona faapea mai lava, you have to wear a mask. Ae le omai le leoleo ma tutu ma taumafai e, pei e faapena lava le saolotoga o tagata e. Ia, ae pei la e faapea mai e le o lelei le tatou taitai. O le a sau silasila i ai i le vaega lea, pe a tatou tilotilo lava i le ia outou manuia, i agai i le mataupu. Ia, ua, pe a faaaoga le definition a tatou o le manuia, masalo o le afa o le atunuu lenei o lo o fiafia i le taitai. E pei o le uiga lena o lau tala. E i tagata la e manuia ai. E i tagata la e manuia i le taitai lea. Ia, e i ai foi isi tagata e manuia ae le pisa. O le foi le, o le latou lava lena prerogative, o le latou lava lena aia, e mafai lava ona e fiafia filemu. So e faapena le uiga o le, ioe. Ioe. So, o le ia outou manuia, o le definition a tatou o le manuia. O le i ai tagata o lo o manuia ai. A o le isi piece o le, le isi tafa o le manuia, le faaauau i lea tupulaga ma lea tupulaga. Faaauau. O le faaauau, aua e, o le mea la lena e taua ai le process a le atunuu lenei. O le a le process a le atunuu lenei? Individual sovereignty and then community. So, o le manaia ia o le process lenei. E mafai lava e se tagata pei o Barack Obama na fanau i Hawaii, ona fai ma Pelesitene o le atunuu lenei. Ma ou te fai atu au ia Tui, e i ai le tamaitiiti Samoa na te ausia le tulaga lea i le lumanai. Gata mai. Ioe, lumanai. Leaga o le, o le, o le process lava lena a le atunuu lenei. Faamataosi e isi tagata. Ia, ae i ai le taimi e pale ai o tatou tagata. Pe a faapea lava e ausia i tatou values o le atunuu lenei, tagata atamai, hardworking, o le isi la lena kanona a lenei atunuu, e le taitaia e ni tagata, well, ua sui laitiiti, ua sui laitiiti, ona ae e le taitaia e ni tagata vasevase ia le atunuu lenei, leaga e fai lava si lavelave. E le taitaia foi e se tagata e le galue. Taua lava le galue, taua le totogi se maa, taua le fai se galuega. Ia, ma se tagata foi that speaks magic words, aua o le isi lena uiga o tagata e taitaia le atunuu lenei, o le tagata na te faaali mai ia i tatou se visiona tatou te le iloa muamua. Aua peiseai o le mea lena lea na na malo ai Donald Trump, ona o le visiona sa tauave e le isi pati e le excited ai se isi. Pe ua uma foi ona tatou o i le ata lea. Ae manaia le ata lea peiseai e vasivasi vae le le taitai, ae tatou te le i o e muamua. Ia, aua o le, pei la, aua pei o le tala lea na aumai e lau uo lea, pei e le, e, e tauga i lau faalogo, o le taitai o lo outou Malo e vasi, o le upu lea na faaaoga, lea ua e aumai e tonu. Ia, o taumafai e tau faavasega le tala, e le logo malie i lau faalogo, ona o lea, lea na ua e talanoa i le economy o le atunuu i le taimi nei. Ia, po o le a, o lea ua pau lava le economy o le lalolagi atoa, a o lea te, pei o lea ua e faapea, o lea e opeopea le tatou economy, o lea e pei o lea e iloiloga nai lalo, luga. O lea foi la ua e taua na i ai le visiona a le taitai lea. E ui lava la ina faapea le upu lea o le vast, ia o lea lava e sau silasila i le vaega lea. Ioe, e pei o le mea lena lea e ala ai ona, mea lena na ala ai ona malo le tagata lea. Aua a vaai nei foi la i le tatou process, e le o le popular vote e malo ai le tagata. In fact, e 4 miliona palota e sili ai le popular vote a Hillary Clinton. Ia, nai lo Donald Trump, but we go by the electoral vote. So, mea lena na malo ai ia. E ese foi le mamao o le tofa a tama o le atunuu lenei. So, e le tuua i le lautelega o le tagata leaga e pisi tagata, latou te le iloa le taitai e fetaui mo taimi faapenei. Ia ia, Ioe. li'o faapitoa, Ioe. latou te filifilia le. Ioe. So, but I'm looking forward, well, a faapea, ia na uma loa foi la i o lana term, aua e lua terms. E le Pelesitene faasoloatoa se isi i le atunuu lenei. E le pei tatou o Lusia e tuuoti ia mea. Leai e ese le faaali a le Atua i le atunuu lenei. So, so o le mea la lea ua tupu nei i kamupani ia, e i ai lou manatu a faapea o lo o i ai ia nisi kamupani nei, ia tatau ona toe mafaufau. Because a faapea lava e mulimulitai pea lava ia le aga ma le masani a faipule ma faitulafono o le atunuu nei, e oo ai ina pāpā uma ia kamupani ia. O le uiga la o lau tala, e mafai ona sell off ia lea vaega ma lea vaega ina ia aua ne i manatu tasia. Ia, aua e ona vaivai ai foi la o Amerika, aua o le isi la lena mea e mafai ona take advantage e Saina i le latou mea lea, o le latou 5G ma le latou TikTok ma isi mea na ia e fai e latou. E, o lo o mamao pea ia le taofiofi e le gata la ia Amerika, ia o le atu Eulopa. Aua e peiseai o le filosofia lea na tu ai Amerika, ia tatou te faanoi mai mai le atu Europa. I le taimi foi o le Protestant Reformation, ia ma le Renaissance foi i vaitaimi na. So, o tofa manino ai ia tasi ia lou tuti. Pei toe tilotilo le loloto o nei mea. Pei e afua mai totonu o lotu. Le agai mai i Siamani ma le agai mai i le tau o lona lua o le lalolagi. Ioe. E ala ona mafua ona o le galuega lena e fai e le lotu. O le fesili po o fea o i ai le Atua. Fesili po o fea o i ai le Atua i lea tupulaga ma lea tupulaga ma lea tupulaga. A faapea la e le o faia e le Ekalesia se le mea lena, ia ona ou iloa lea ua e le faaali le Atua i tagata. E latou te le, let's see, a tuitui mai le Atua i le faitotoa, o le tagata na te tatalaina le faitotoa, fai mai o ia na te ulufale e talisua faatasi ma le tagata lena. A faapea la e le faalologo le Ekalesia i le tuitui a le Alii, ia e lou manatu e misi ai i latou le faaali a le Atua. Aua e faaali mai pea le Atua i lea tupulaga ma lea tupulaga. I ona taitai foi. I ona taitai. Ioe, ma i latou e gauai i lona finagalo. Aua sa i ai le taimi na taga ai le pologa i le atunuu lenei. Sa sapasapaia foi e Ekalesia ma aulotu. Fai mai se la e fai mai le tusi e outou faalogo i outou taitai. Onesemo toe foi oe ia Filemoni e tausi le va lena. So sa sai sa sai sa sai sapasapaia e lotu i nā foi taimi. A ina ua sui le faaaliga a le agaga, ina ua fai le taua i le atunuu lenei, ia ona iloa ai lea e latou, ua ese le faaali. So e manaia foi le mea lea ua i ai nei le conversation i inei i le va lea o tagata uli. O le a ua iloa nei lava e tagata, sole, lea ua leva ona tautua nai tagata ia. Ua leva ona tautua nai tagata, o toto o tuaa o tagata ia. Ua leva foi ona tatou faaaogaina a latou musika, o latou tamaitai, ia o latou tino e faua le atunuu lenei. Ia, ua tatau ona oto so latou inati. O le a le mea e fai e tatou i Samoa pe a afu le tautua a le tagata ese? O le a se tatou... Tele lava tagata ese ua ave i ai le tupalapala, ua to i ai matupalapala, ua ave i ai le matai o le aiga. Ua tele lava faapea mea faapena ua tupu. fanua ma laueleele. O tasi lena mea taua ia Samoa ia e talanoa loa i fanua, e mautinoa lava e pipii le igoa i le fanua. E le mafai na tu na o le fanua ae tu ese le laueleele. Yeah. So o se fanua, aemaise lava fanua tau Samoa ia e vevesi ai nei. So o se matua tau Tagaloa, o le fanua lea, o le igoa lea, e pipii faatasi lava mea na. Yeah. A alu atu la tagata ese tautua ma faapaleina, po o le faiava, po o le a lava le ituaiga, ia lea la ia pei o le ta te talanoa ia taua e fai ma faataitaiga. Lea la alu atu nei le faiava o le matou aiga sua i le igoa, pe alu atu lio i le matou aiga, ae le se, ia, ona o le mea, pei o le piitaga lea o lea e vevesi ai nei, e talanoa loa i le fanua e mautinoa e o faatasi le fanua ma le suafa. E le mafai ona motu ese le suafa, motu ese le fanua. Yeah. Ae manaia la lou aumaiga o le mea lena, ia, misi e fai si i si taimi umi na ou nofo ai i le nuu lea o Fiti. Manaia ia lou matamata foi i lena nuu e moi lava na i ai le popolega o Fiti i le vaitaimi lena ua tumu atu Initia foi e toto le tolo ma mai la i le taimi lenei, ua le o toe mafai la ua ola, ua ola faatasi lava o tagata e oo foi nei i Initia. A talanoa mea Initia o latou Tagata Fiti. Tagata Fiti. E la, ta te tau mafaufau lava i le taimi lenei, sole. Ta fia ola po o le a le isi ituaiga mea ae o atu nei Saina, a, e pei foi la o le mea lea e i ai Samoa. Yeah. A o lenei lava atunuu, e matautia sole. O le uiga o lau tala lau susuga i le feagaiga, po o le a le umi le toatele o tagata Saina, fai Chinatowns ma fai mea uma, ae leai lava se taimi faapea ua ova ae ia pulega a Saina i inei i lalo lava o le o le pulega a le atunuu nei. E leai se, e, ta te le o vaai foi i se concern foi lele faapea a mea te i ua omai China take over Amerika. Yeah. Se i pe mafai ona e faamatalaina te isi le mea lea. So o le mafuaaga la o a latou tofa manino, o latou values. Le mea lea na ta talanoa ai e uiga i le break up ina o technology companies ia. Yeah. E leai lava se isi e tu faamauga i le atunuu lenei. Yeah. E avatu le avanoa e tu ai oe, ae a afaina loa isi tagata, ia ona tau loa lea ona faasao. So, sovereignty of the individual, le isi lena a latou value. E oto mai le Tusi Paia le manatu lena. O na te fealuai ma le mamalu o le Atua, o lea ou te alu ma le mamalu o le Atua. There's a glimmer of divine in each and every one of us. Ia, e le gata la i lena, ia, a o a latou Tulafono. Aua e, e tafe mai la i le tofa manino lena, ia Tulafono e, e mulimulitai ai tagata. So, o le Tulafono lava la, everyone is created equal. O le isi lena basic fundamental right o le, o le tagata Amerika. E tusa oe ma Trump, tusa ou aia ma, ma Trump. Ia, e ia la nai lave foi lele e tatau ona faamalamalama, aua a tosi ninii le mea lena e tutusa lelei lava le aia o le homeless ma le tagata e, e fai lona fale, ona e iloa ai laia, pau lava aia e, e ia te oe o ai lava e te gafatia ona defend. A faapea e leai sau seleni e totogi ai sau loia, ia, e leai ni ou aia. A faapea loa la e, a auna ia loa la ou aia, ia, fai lau, lau tupe e totogi ai lau loia e fight ai ou aia. Sivala lena. Pau lena o le eseesega. Ioe. Tai pei lava o le mea foi lele, po o le a le leai o se ata tupe, ae a matua lelei lava credits i le atunuu, e tutusa lava le ola a le tagata lima vaivai ma le tagata maumea, ioe, pe a lelei ona faasoasoa mea o tau credits, foi e faigofie ona ola i aitalafu. Ua e foi le tala a le Tusi Paia e fai le aitalafu. O le tagata na te nonoina mai tupe, e fai o ia ma pologa o le tagata la e, la e faletupe. Se i oo, o le tagata nei o lele misi ifo po, ia lea foi e aumai lona manatu lea, o Amerika o le Malo mulimuli na, na te pulea le lalolagi, o lo o valoia e le Tusi Paia. O Amerika e filemu e pei o le mamoe ae amio faakalako. Yeah. Ia atonu e i ai se, se sao o lena mea. Na o le Atua na te silafia. Ae e i ai le agasala a le atunuu lenei i tagata Native Americans. Muamua atu nā nai lo African Americans. So e i lou manatu e i ai le taimi e totogi ai le sala lena. Le foi ua na amata na fai nai tala i nai tagata Hawaii, fai nai tala i tagata Marshallese, fai nai tala i nai Sapani ia na afaina i le taua ma Iapani. Ia peiseai e i ai nai agasala tuga na atonu e oo lava i ai. Ma e tatau ona totogi, leaga o la e sisila le Atua. So, Amerika e filemu e pei o le mamoe, ae amio faatalako. Ioe. Nofo mafaufau le theologization o le mea lena, aua e peiseai e, fai mai le Alii, ou te le i sau e aumai le filemu, ae na ou sau e aumai le pelu. E pei e atagia ai le mea lea e mamoe, ae toe kalako. O le isi foi la lena manulauti foi o le ia outou manuia ma le tatou tosi foi i masina ua mavae. There's evil in all of us. So o se isi lava e fai mai e lelei. Ia, well, e le lelei atoatoa. E leai se tagata lelei e le i ai sina leaga. E leai foi sina tagata leaga e le o i ai sina lelei. Ma o le tala e masani na ou faamatala foi, o le Darth Vader, Star Wars. Le e maua ai le avanoa o Luke e tipi ai le ulu o Darth Vader lona tama, Anakin Skywalker. Ae fai mai Luke, oh no, there's good in him. So e faapena le uiga o laau nei. E, o le mea lena e, na ou faalogo i le interview a Suefuaina ma le Palemia i le vaiaso la ua tea. Ou te malamalama lelei i le uiga taitai ma le faitioina e tagata o lona tulai mai. Faitio mai tua o le pa. Ae pei na o ia lea e tu matilatila atu i e fana mai uma e tagata mea. Because I feel like that sometimes. E faapena foi ia ia matou galuega foi o lo o fai. O fai lava le tafesilafai lenei. E o fai lenei foi polokalama. O le a fai atu ia a la e, a la e tagata la i tua o le pa la e faitio mai. Ae o le mea ou te fia, ou te fia faaopoopo i le mea lena, I don't think o faitio leaga tagata. O la e finau i se mea lelei e tusa ma le mea la latou te vaai i ai. Ma e, ma e pau lava le mea e le o tupu e le o fesagai, atonu e, e fai mai pea lava tagata, I'm very intimidating. E pei o le tala lea, na ou fai atu, ia, avane ia Mareta ni mea e faigata ona aumai sao. Ae e i ai lou manatu e faapena la tatou pale feagai ma o tatou taitai. Leaga e alo tatou manatu o taitai ia na filifilia i tatou, ua utu i ai le aao o le Atua. Ia o ai a au? So, o le uiga o lau tala, e pau lava lena o sina lave, o lo o manatu ia, ia tagata o lo o taitai ma o lo o manatu ia isi tagata i le leaga. Ae ou te manatu a tosi ninii le mea lena ona tatou iloa laia leai. O le mea lena e galemulemu i ina, o lo o fia tupu, o lo o fia manao i se isi mea e sili atu nai lo le mea o lo o i ai nei. Aua o le mea la e fai e atunuu temokalasi, e faasolosolo. E uma na pale lea, ia pale lea. E leai se mea e tau o se pale loaloa lava e le pei tatou o i le atunuu lenei o tatou, aua e sui nei foi ia Novema ia le tatou palota. Ioe, palota nei foi ia Novema. So o le uiga lena o lau tala. Ioe. Novema. So pe pau na o se o se o lau reflection foi i le mea lena. Ia na uma loa laia ou tatalo mo le tatou taitai, Palemia i Samoa, leaga e le faigofie le galuega. E le faigofie le galuega. Ae pito sili ona le faigofie pe a le o malamalama ia se taitai i geopolitical forces o lo o mitia le milkshake. E pei o le isi metaphor lena lea o lo o tulei nei i latou o lo o vaaia tupe. The milkshake theory. E faapea la latou tala, e miti atu lava e banks a le United States ia mea uma lava na i ai outou tamaoaiga. E le tau o atu i ina e seei lo outou tamaoaiga, e miti atu lava i i. Through la ia latou le IMF, vaega ia e loan ina tupe i isi malo taitasi. So lena foi la e avatu ai ma grants ma isi mea na. Na na le mulua e le Federal Reserve interest rates ananafi ia po o ananei, a na fai la latou fono e pei ona masani i lea kuata ma lea kuata, ia e le i mulua la latou. So, a o isi na instruments e mafai ai ona na te i ala i ua mamago uma le tele o laueleele i autafa ona o lea ua sau le mea i nei. Aua e vaai la i le mea lea na tupu i le Apple, ina ua pau i lalo le tax a le atunuu lenei, toe repatriate uma lava tupe na sell e le Apple i isi atunuu e aumai i Amerika. Ona e i ai pe lava lo latou talitonuga o le atunuu aupito sili lenei na mulimuli i Tulafono. Ae pau lava le mafuaaga na ala ai ona le vave aumai, leaga e 32% le lafoga. Ae na pau loa lava i le 15 ea pe 17, ia, sau loa ma le atoa. So, o le uiga lena o lau tala e faapena le malosi o le E fai la si matautia o le mea lena. Ioe, a le malamalama ai la le taitai o le atu motu, ia, e faigata lava. Na manatu lava la o ia, e manaia le mea lea, ia la e faatau ai ia ona tagata ma le tofi o le tatou atunuu ma le le iloa. Manaia si manaia si metaphor lena. Tatou te le iloa po o fea o le lalolagi lea e mitiia mai ai le mea. Ma ia ia o pei ua aumaia le mea lea o le milkshake, tatou te manino uma, si tamai tube lava e alu i totonu. Ae tasi lava lata miti avatu ua magoto uma i lalo le o mea la na e tatau ona tilotilo i ai taitai. Ma tatou te le iloa le mea o lo o mitiia mai ai. Aua tatou te ite, o lea e alu atu uma i Washington DC. Aua e peiseai o, e pei ona fai atu e leai se Malo e sili ona malosi i lo le Malo lenei. A faapea foi lava tatou te faaaogaina a latou kamupani ia pei o le Amazon, o le Google, e fai ma faataitaiga, ia, o i inei le, o i inei le ua tapuai mai uma i ai le atunuu. Le lalolagi aoao, ia, ma le lalolagi aoao. Facebook, YouTube. Ioe. Google. Ioe. E aua pei o le isi lava la mea, ou te iloa pe te manatuaina le isi foi au faasoa ma le folasaga i le i outou manuia. O le isi lea agasala a tagata ia, e provide e taua le content, ia na ola ia sell la latou ad ma maua ai latou tupe, ae le i maua lava se tasi aki. A lea e tigaina taua i i. Aua tasi lena mea e tatau ona tatou tilotilo i ai. Le mea lea o lou like, o lou love, o lou, o a ni fuaitua o nei mea, e tatau ona i ai se ta mea e maua i lata like. E tatau. O le a se... Ioe. Ae vaai nei la i kamupani ia e pei o le, o le, o le DuckDuckGo. Le foi la ua ese foi ia le search engine na, e le search engine na e tau o le Brave. O search engine la na, a sue e oe, e maua nai au 2 sene pe 1 sene, e i a latou currency na e tau o le BAT. O lena e falute i ai ia au, i au likes ma au comment. Ia, a maua loa se taimi avanoa ua tele ai lau, lau pakete lena ina sell la ia maua ai nai au seleni. Ae o lo o ua i ai ia kamupani o lo o ua tulai mai, a latou te sapoina ia le mea lena e misi i kamupani tetele. Ia na o Amerika lava pei e i ai le mea lena. Aua o le taimi lava e oso ai le mea i o, ia faapea oi a le isi itu. E ese foi lava le fauina o le atunuu lenei. So e i ai lou manatu e le o toe umi o control e kamupani ia ia le maketi foi. Ma o le a tele foi lava tupe e alu i campaigns i ia palota o lo o sau. I le tapena atu o le atunuu nei i lana palota. O le a sau vaai faale-mafaufau i ai i le tulai mai o le Peresetene o lo o i le taimi nei, e toe ono tulai mai i le isi 4 tausaga po o... Ia, it's anybody's guess. Aua a tatou faaaogaina polls, ia fai mai lava polls e leai o lena Malo ia, ia Biden. Ia o latou tala foi lena na fai mai i le 4 tausaga talu ai. Ae e mua e, Ioe. So, who knows, na o le Atua lava na te silafia. I think o le mea e tatau ona fai e tatou tagata faatuatua, aua le faalagolago tatou i se tagata e toatasi. Aua le utua o tatou faamoemoe i se Malo e le atoa se 400 tausaga lona matua. Ae utu pea lo tatou faamoemoe i le Atua ma lona finagalo. E silafia e ia le mea tatau mo i tatou. Ma e aumai faaleali foi lava e ia se tali o tatou talosaga. I le, ona o lea ou te tilotilo atu i le, i pei manatu ia e aumai e le tatou au, ia, ona agai lava lea o lota mafaufau i le feme'ia'i o pule'aga a le, a le Atua i lenei lalolagi e ala i Malo, a, pei e afua mai ia Suria, Aikupito, Suria, sau, a, agai mai ia Alesana le Sili, me'i mai ia Roma. Ia, pei o le atunuu nei le atunuu lea o lo o i ai le malosiaga o le lalolagi i le taimi nei. Pei o lea la ta te tilotilo po o le a se vaaiga a Amerika i le taimi e see ese ai le mea ma Amerika. Tasi lea tulaga e, aua afai na see ese ma isi atunuu ia, e i ai foi la pe afai o le a vale tuulima i le vaai a taitai o lenei atunuu. Pei ona e taua mea na e i ai taimi e totogi ai le sala. Lenei atunuu fua i tagata na latou mua'i nofoia nei laueleele. Na se vaavaai i le vaega lea. Ua ou vaavaai atu i le tala lea faapea mai o Amerika, ioe, na faatauina le valoaga, ia, le malamalama le gagana lea e aumai. E pei e tau faapena sau tilotilo i ai. Ah. Ioe. Aua pau lava lea o le tatou laau foi e faaaoga i taimi faapenei, o le tatou o i le Tusi Paia, yeah. Tatou o i perofetaga, tatou o i tala o le tatou kanona. Ia ona oto mai ai laia o sina inati e faafifilemu ai lo tatou vevesi ma le le mautinoa. Ae o le mea lena e tatau ona fai. At the same time foi, e i ai le tatou, we have a moral obligation e fau se Malo e e atagia ai ia le Malo o le Atua. So, ia, o lena ia tatou uma lava le mamanu. Malo o le Atua e pei o le tagata na lulu saito i lona fanua i le tasi aso. Ua momoe ona sau laia o le tiapolo ua lulu le titania. Ia ua oo ina totogo mai le saito, ia ua totogo faatasi mai ma le titania, ona fai atu laia o auauna, le alii, e le o le saito lelei ea na e lulu. A o fea na omai ai nei titania? Manaia lava le tala a le matai, fai mai le matai, ai ua faia e se isi e ita mai. Ioe, ia ona fai atu lea, lelei, aua le, aua le selea, aua le, ia tuu ai pea, tuu pea, tu pulua pea. A oo lava i le taimi e selesele ai, ia o le mea la lena. So i lou manatu e faapena le, fai mai la le Alii, e faapena le Malo o le Atua. O le Malo o le Atua e faapena lona uiga, e tutupulua lava le amio lelei ma le amio leaga until e fai le seleselega. Ia ona selesele loa laia ma tuueseese le saito ma le titania. Ma e iu lava ina fai le seleselega. E i ai lava le taimi. E i ai lava le taimi e selesele ai. A le selesele tatou, ia e selesele i tatou whanau, tupulaga o lo o fai mai. Ia, e i ai lau Bible study nei le. Ia ua tau le ta taimi, le toe 18 le, i le 6. Ta ta pese lea ia ona le sum up mai ta, ia, talafeagai. Lelei, faafetai. Taomoe i le po mafai lau miti Faasolo mafafaga i aso ao. Faatofa male maligi o uloi mata. Nofo ita i le motu tufua. Tanumia i tai le vao. Tauvao Perkins. Ia, faamolemole o le tuafafine, valaau mai le telefoni lea 562 588 9085 pe a maua ia se avanoa. Ioe, o lea e tausaili ia se tasi o le tatou polokalame lenei i le Aso Lulu o le vaiaso fou, ia e te lua toalua ma le susuga i le alii fomai pe a maua se avanoa. E valaau mai i le ta telefoni lea 562 588 9085. Pe a maua se avanoa faamolemole Perkins, ia fia. Ia, Na i le mea na tupu i le matou food distribution i le Aso Lua. Lamalama faaiu la le tufaga o meaai. Ia, ae omai la nai tamaitai e toalua. Ia, avatu nai a latou pusa. Ia, na faatatalanoa la ma fesili i ai. Ia, na faaali mai foi la ia o le latou foi project o lo o taumafai e fai i Lomita, le isi sili le le o mamao ese ma Long Beach. Ia, ona na ou fesili la ia po o ai la le ekalesia o lo o feagai ma latou, who are you with? O ai se faalapotopotoga o lo o latou nutimea faatasi, aua o le homeless issue, e le se issue faigofie. E le mafai foi e se tagata e toatasi ona ona faia, fofo, ausia. Ia, na ou fesili la i ai, ia ae e pei e le i lelei le, le tali mai, o e le i mafaufau tele o ia i le tāua o le i ai o se faalapotopotoga ma ni tagata latou te nutimea faatasi. Ia na ou fai atu la ia, ia, ou te iloa lelei lava tagata na e homeless i ina i luga o Lomita i lalo o le, o le 110. a faapea foi e fautuaina au i le agaga ou te fesoasoani i ai, e le faigata le uta o pusa ia, na ave lea i ai e tufa ai. Ae le o le mea lena lea o lo o valaauina au i ai. A faapea ua valaau le Atua ia te oe i le mea lena, ia, ua tatau ona e talia. Ia ona fai lava lea o lana faamatalaga foi fai mai o le mea la e fia manaomia e tagata mo mea o faleie, le ituaiga foi lea le UV ray resistant, ina ia aua ne i mu. Ia, ae peiseai la ua back out ia le isi ekalesia na latou nutimea faatasi. O le mea la lena ua afe mai ai, pe le a fa finagalo le Second Samoa pe pe fesoasoani atu i le latou poloketi. E no whatu la ia, ia, ua ou fesili la pe, if they're part of a group, e fai mai leai. E fai mai la lana tala, we're members of the kingdom. Pe o lana tala lena, e le o matou o ni tagata o se ekalesia, a o matou o tagatanuu o le Malo o le Atua. Ia, o le mea ua faamatalaina ai le tala lena, o le isi lea faatufugaga e tatau ona maua e tatou uma lava. O le a le faatufugaga? Ia aua ne i alualu loa toatasi lou sa. Ae tatau ona, a e fia manaomia se fesoasoani, sii lou lima ma faapea atu, ua ou fia manaomia se fesoasoani. So e pei o le mea la lena ua lelei foi o le a maua ia se talanoaga ma Tauvao. Ae pei o le O le mea lena ua tatau ona oo i ai, lea ua ova nei ma le tausaga o faitoatasi lava lenei galuega, ae pei e i ai lou manatu e tatau ona ona laa i le isi laasaga. So faafetai la i lau Afioga i le Faatonu ona ua ae foi manatu. Aua o le isi la manaia o le malae lea, e le faatapulaaina i se geographical place, na o i inei ia tatou. A o le a tala i tua i so o se mea o lo o nopia i ai le tagata. Ia, e mafai ona faasoa mai ai manatu. So I'm looking forward to next week. Ai. Ia, ona o le ta taimi o ngai foi e te, Ia. E pei sa ou fia fesili i le amataga, i le mea lea o le wholeness. E i ai se mafuaaga o le mea lea, o le a tonu, aua e pei o lata tilotilo, ia, o tagata sitiseni o le atunuu nei. E le fesiligia le i ai uma o na mea. O tagata tino lelei ma tino malolosi. A o le a tonu se mafuaaga e afua ai ona tutupu le mea lea? Pei o le tala latalata mai e lou mafaufau, e le o le homeless o tagata ona ua leai se mea e nofo ai. A o le mea foi lele o le mafaufau, e pei e ta te tilotilo i nei mea o le aafiaga i drugs, e faaleagaina ai le mafaufau ma le fiafia e nofo i se fale, totogi pili. A o tagata nei e sili atu latou penefiti e maua nai lo tatou tagata la i Samoa, i lou lea talitonuga. O le a sau? Ia. E pei o lena, a papata le tatou tosi ona tatou iloa laia o le mea lena, masalo po o le 30% o le chronic homeless. Vaega ia matua because of mental illness, o le vaega lena e homeless lava so o se mea lava e o i ai. Ia, o le isi 70, ia, o tagata na e aafia i le drugs. So e toatele lava tagata. Ia le gata foi la lena, ia ona o le tatou tau i inei e fiafia tagata e omai i ai. Aua e leai se, e leai ni homeless o i North Dakota. A i ai foi e le toatele. E le o mafai ona fai ai se polokalama. Ia, o le isi lena mea e afegofie ai o tatou laueleele, ona e latalata i tatou i le equator ma e mafanafana foi i taimi o le tau malulu. Ia, ia ma le isi lava lena mea foi, o le taugata o fale i inei. Pei ona fai atu, ua faigata lava ona maua se studio i lalo ifo, i le mea lea matou te nonofo ai, i lalo ifo o le $1,500 i le masina. Ia, e le o ausia e tupe maua a tagata lena numera. Ia, a ua lelei. Ua lelei. E momoli tele atu le faafetai i le Afioga i le Faatonu e tusa ai foi o le tautuaina o lenei foi malae i lenei aso. Ia tau ina ia alofa le Atua ma ia maua pea lou malosi. Ia, a o le tatou polokalama lena, paia o le atunuu o lo o mafai ona faafofoga mai. O le agaga lava o le auauna ia manuia lo tatou atunuu, ia ae oto foi sina inati mo i matou o lo o galulue. Ia, a o le taimi nei, ia faamanuia tele atu le Atua i outou galuega, tofi ma tiute i mea o lo o nopia ai outou, a i ai foi se faamatalaga ua sasi, ia faamagalo mai le auauna. Ia, o le taimi nei, ia manuia tele le faasausauga a le tatou atunuu, O lo outou auauna o Miss Powena Tagaloa, ma ia outou manuia. Toe whakamaualalo i e te oe O utuli vai ua alanga whamole mole I ni masei sau whauina ua ave a lea mamaila Ia pau mai o uleanga ia ita O lau whaaiunga e pule oe lau afioga O o le a le whaingata Teu te fia teu teu i le tava Lou agaga whamaualalo Tusa pe o te le magalo Haoni o ua so totoe Ia whai a u mo oe E o te ai i le fuefu Pe o te inu mai le sapelu Pe o te nofo i le aasa U te talia i lo uagaga Pe mai au mau au auna O se polonga mo lau afioga O te talia ma le fiafia Au le tagata pisipisia E o te ai i le fuefu Pe o te inu mai le sapelu Pe o te nofo i le aasa O te talia i lou agaga Pe fai au mau au auna O se polonga mo lau afioga O te talia ma le fiafia Au le tagata pisipisia O lau faaiuga e pule oe lau afioga O o le a le faigata Teu te fia teu teu i le tava Lou agaga whamaualalo Tusa pe o te le magalo Haoni o ua so totoe Ia whai a u.